Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Nou espere lasemenn inn bien koumanse. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Lanket Gambling Regulatory Authority lor erer afisaz rezilta lekours samdi dernie finn trouve ki ti ena enn bug dan server MTC Sports and Leisures Limited dan so studio ek platform, seki inn dir dan enn kominike. Dan Kigali, Genocide Memorial, ki gard vivan memwar plis ki 1 milion viktim zenosid kont bann Tutsi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn rekonet langazman gouvernman rwande pou ramenn linite dan popilasion. Zourne mondial bann PME zordi finn koz bann oportinite gouvernmantal pou ankor bouste sa lindistri la ki kree lanplwa ek amenn devlopman ekonomik dan pei. Ek deor, G7 pou inzekte 600 milion dolar dan progre bann pei an devlopman. Lor so platform mediatik, MTC Sports and Leisure Limited ti mal indik gagnan Stone Circle, swivi par Moon Jumper, Tyrian ek Bonjour Baby, kontrerman a rezilta ofisiel deklare par Horse Racing Division pou sa lekours la. An realite, ti bizin afis premie Into the Mystic, avan Stone Circle, Bonjour Baby ek Moon Jumper. Sa linsidan la ti kapav aport prezidis a bann ki ti anrezistre zot paryaz, apre ki finn fer lanket pou dimann bann explikasion, finn trouve ki enn bug dan server MTC Sports and Leisure Limited, so studio ek platform. Move rezilta ofisiel ti afise pandan kelke segonn par studio MTCSL apre deroulman premie kours samdi dernie. La victoire donc de Into the Mystic, le 6. Donc, juste à corriger le résultat officiel avec donc le numéro 6, Into the Mystic, ça va s'afficher dans quelques instants. Lor so platform mediatik, MTC Sports and Leisure Limited ti indike a tor ki gagnan se Stone Circle, swivi de Moon Jumper, Tarian e Bonjour Baby, ek sa, li kontrer a bann rezilta ofisiel deklare par Horse Racing Division pou sa lekours la, ki an realite ti bizin afise kouma etan Into the Mystic, swivi de Stone Circle, Bonjour Baby e Moon Jumper. Pou fer lalimier lor sa insidan la, Gambling Regulatory Authority finn ouver enn lanket sa lindi la, estiman ki sa finn koz prezidis a bann paryer. GRA finn ansi konvok bann reprezantan MTCSL, don bann responsab prodiksion odioviziel asire par organizater lekours samdi pase. Apre ki finn ekout zot, finn konklir ki move rezilta afise li dekoul d'enn problem teknik, bugging lor server studio MTCSL. Instans regilatris li finn pran not kominike ki finn emet 25 Zin par MTC Sports and Leisure Limited, dan lekel lerer finn aksepte ek bann exkiz prezante. GRA finn rapel MTCSL so bann responsabilite pou et faktiel e korek dan lafisaz rezilta ofisiel an direk e bizin reflet seki deklare ofisielman par Horse Racing Division. Sa insidan la, li sirvenir apre selwi ki ti note samdi 18 Zin. Enn lapli kritik inzistifie kont MBC ti alor deferle, mem si sa se bann alea direk. Avek osi, dan lepase, plizier tel erer ki finn sirvenir mem sou MTC ek MTCSL. Sa kooperasion ekonomik ek teknik la ant Moris ek Rwanda, li reprezant enn premier. Dan Rwanda pou Commonwealth, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn inogir enn santral idroelektrik, Omni Hydro Limited, dimans. Li ena enn kapasite 26,5 gigawatts er. Li ti ansam avek so omolog rwande, Edouard Ngirente. Omni Hydro Limited, li enn filial konpagni morisien Omnicane. Sa santral la ki trouv dan distrik Nyamagabe pou permet alimant 175 000 fwaye an mwayenn avek lenerzi prop. Finn bizin bann investisman 32 milion dolar pou sa proze la. Santral la ena trwa tirbinn ki alimante par de baraz lor bann larivier. Li ena enn kapasite total 26,5 gigawatt er e li rakorde a rezo nasional Rwanda. Plis ki lamwatie prodiksion lenerzi sa pei la, li vinn depi bann sours renouvlab, parmi idroelektrisite ki reprezant 78%. Sa sours lenerzi vert la, se repons Rwanda a bann defi sanzman klimatik e li ouver lavwa a enn lavenir dirab pou pei la. Rwanda, an Afrik, se deziem pei kot ease of doing business pli bon, apre Moris. Donk, se enn swa natirel pou nou, nou vinn isi. E, be, nou finn gagn sa loportinite la lor enn sit apropriye. Alor, kouma ou kapav trouve deryer mwa, la, ena enn baraz ki nou finn fer pou nou devie enn larivier ki pe rant dan enn tiyo, 2.3 kilomet de lon, e apre, ena enn lapant e li pe rant, li pe tourn enn tirbinn. Sannla, se larivier Rukarara. E ou kone Rukarara, se ofisielman la plus haute source du Nil. Ena mem linfrastriktir nou finn fer lor enn lot larivier pli ot, li apel Mushishito. E laba osi, ena sa mem kalite infrastriktir la pou met delo larivier dan enn tiyo, pou li rant dan powerhouse, pou li fer lenerzi. Enn zafer ki bien inportan, se ki kan ou pe fer lenerzi avek idro, ou pa pe konsom 1 lit delo. Se zis ou pe servi lafors delo pou fer lelektrisite la. Omni Hydro Limité inn realiz sa proze la lor labaz enn lakor dasa elektrisite signe avek Energy Utility Corporation Rwanda. Konpagni la ena pou prinsipal aksioner Omnicane Limited avek 98 poursan bann par. Kou total proze li 32 milion dolar e li finn finanse mazoriterman par MCB. Se Premie Minis Pravind Jugnauth, okote so omolog rwande Edouard Ngirente, ki finn prosed a linaugirasion santral idroelektrik Omni Hydro Limité. Sef gouvernman morisien inn koz lor bann lien fraternel ki inir Moris ek Rwanda. Li'nn felisit konpagni Omnicane pou realizasion sa proze la e li afirme ki lenerzi renouvlab se solision a bann problem sanzman klimatik. Sa santral la, li ena enn linpak pozitif lor mwayin sibsistans kominote lokal, enn pwin de vi anvironnmantal, sosial ek ekonomik. Bann baraz ki finn konstrir lor larivier Mushishito ek Rukarara protez bann kominote kont inondasion ek lasesres. Proze la, li ede osi redwir emision CO2 par 14 500 tonn par an. Sa santral elektrik la, li osi permet alimant an lenerzi prop 175 000 fwaye an mwayenn. Anplis rediksion emision ek ekonomi karbiran ek gaz, bann lezot lavantaz ekonomik ek sosial pou popilasion lokal, li kreasion lanplwa, 600 depi lakonstriksion, anplis ena enn vintenn pos permanan ki finn osi kree. Osi dan laktialite, mosion Premie Minis pou konteste private prosecution Suren Dayal inn ranvwaye pou le 26 septam prosin. Pe atann pou kone si kandida ki'nn perdi dan eleksion 2019, Suren Dayal, pou wi ou non dimann enn revizion zidisier desizion Lakour Distrik Port Louis ki ti rey sa private prosecution la le 17 zin. Dan Lakour Siprem sa lindi la, full bench ki konpoze de la Senior Puisne Judge Nirmala Devat ek bann ziz Iqbal Magwa ek Carol Green Jokouf finn pran konesans de la desizion ki ti pran le 17 zin dernie par Lakour Distrik Port Louis. Sa instans la ti pronons sa zour la enn non-lieu an faver Premie Minis a la demann du DPP. Enn de bann avoka Pravind Jugnauth, Met Désiré Basset, finn demann sa lindi la dan Lakour Siprem ranvway sa kes la an atandan kone si Suren Dayal pou demann ou pa enn revizion zidisier lor desizion tribinal Port Louis. Reprezantan du DPP finn dir ki zot fini file le DOP devan lakour de distrik. Private prosecution inn reye, me etan done ki Misie Badin pe pans pou li fer enn judicial review, nou finn demann lakour ki apel set afer la, nou aplikasion sou lakonstitision, apel sa nouvo an septam. Kot lerla nou pou pran enn desizion ki nou pou fer avek laplikasion de Misie Pravind Jugnauth devan Lakour Siprem. Mosion pou konteste sa private prosecution la finn donk ranvwaye a 26 septam prosin a 14 er. Dan kad bidze 2022-2023, plizier mezir sosial finn akeyir favorableman par nou konpatriot, kouma pansion vieyes, bann grant dan sekter PME, labolisman tax minisipal avek logmantasion 1000 roupi lor sertin kategori saler. Enn lekip MBC inn zwenn plizier Morisien dan bann diferan rezion. Nou propoz ou get enn extre. Mwa, mo bien kontan mo gagn 1000 roupi e mo felisit gouvernman ki inn donn nou bann dimoun lao 60 an, inn gagn 1000 roupi. Be enn bel, bel soulazman pou mwa, pou mo fami. Gouvernman inn bien ed bann dimoun malad ki zot, mo krwar zot dan lebezwin, non? Be se enn tre bon mezir ki finn pran par le gouvernman konsernan tax minisipal. Antouka, li touzour enn plis pozitif finansierman pou bann taxpayers, kouma dir. Pansion vieyes, mwa, mo bien kontan, mo pe gagn sa ogmantasion, parski mo trwaziem az, mo isi, e Mo kontan ki mo gagn sa ogmantasion la. Ofisie fek dir nou, nou pe gagn enn grant, me atraver sa grant la, nou kapav amelior nou bann travay, sirtou materio inn bien monte. E mo panse, pou mwa personelman, nou ti pe bizin inpe plis piblisite pou nou lafwar, gagn inpe plis lafwar. E mo panse nou kapav al delavan ek sa grant la. Kouma ou pe trouve, mo fer sak, 25 roupi, mo fer tabliye, mo fer ves, mo fer bann zafer ki apel misel. Kan ou pe met mehendi dan ou latet, ou pe met koloran. Bann mezir ki finn anonse, li bon, dan lavantaz bann peti antreprener, ki pou ed zot pou fer lavansman, pou zot progrese dan zot travay, gagn sertenn fasilite o nivo finansman pou aste bann materio, bann matier premier pou zot travay, donk pou ed zot mem. Mwa, mo fer aktielman. Ou pou gagn plis detay dan nou zournal 19h30 e nou retrouv ou apre enn poz reklam. Papa dir lalinn retrouv mwa mo frer. Ki mo pou reponn li? Baby inn pran enn fos rout. Pa kone si li pou retourne. Azordi, mo regrete. Baby ti pe montre enn bann sign ki li pa normal, me mo pa'nn pret atansion. Si zis nou ti koz ar li, demann li ki pe arive, Baby pa ti pou la azordi. Bann paran bizin koz ladrog san okenn problem dan lakaz. Bizin res vizilan, soutenir nou bann zanfan e pa les zot detrir ar ladrog. Koz ek nou, apel nou lor 800 10 22. Oui, les Zoli Deals d'Intermarkt reviennent. Échangez vos points privilèges et profitez des Zoli Deals sur la machine à café Nespresso, l'aspirateur Black & Decker, le four halogène West Point, la brosse à dents électrique Oral-B et parmi tant d'autres. Alors, c'est pas zoli tout ça ? Lemwa dernie, dan Rodrigues Road Development Authority ek Lasanble Rezional ti sign enn lakor prinsip pou permet partaz konesans ek konpetans. Se dan sa kad sa lakor la ki enn delegasion Rodrig ti aktielman dan Moris. Zordi gramatin, ti ena enn vizit lor sit konstriksion pon ki pou travers lavale Grann Rivier Nor-Wes. Minis Bobby Hurreeram ti osi prezan. Nou a 90 met de o, lor enn de bann bridge decks, lor sit konstriksion pon ki bizin travers vale Grann Rivier Nor-Wes. Sa infrastriktir la bizin relie lotorout A1 a M1 ant Chebel ek Sorez. Li fer plis ki 300 met ek li kout 1,7 miliar roupi. Finn prevwar ki proze la konplete disi enn an. 150 dimoun travay lor sa santie la. Delegasion Rodriguez ki dan Moris aktielman, ti laba, dan kad enn vizit de lie, a lazenda, fer enn pwin lor bann travo ki finn fer ziska ler ek konn plis lor bann grann etap sa konstriksion la, ant ot. Se enn oner zordi pou nou, nou resi vinn la, ke se enn proues teknik extraordiner ki pe antreprann par le minister. Mo dir bravo a tou dimoun ki pe travay, ki pe antreprann sa gro santie la. Nou trouv sa lintere e pou fer Moris avanse, nou osi nou anvi vinn aprann e petet demin osi nou kapav al lor Rodrig avek led de la RDA e lezot lotorite a Moris, nou kapav fer bann striktir parey lor Rodrig. Sa vizit la, li fer swit resan signatir dan Rodrig pou enn akor de prinsip ant Road Development Authority ek Lasanble Rezional. Obzektif, partaz konesans ek konpetans ant bann instans konserne. Isi, dan sa proze la ki inik kot pe fer avek Labour morisien, e li inportan osi ki nou partaz konesans la o sin de la Repiblik, donn osi nou bann frer, ser Rodrige enn lot perspektiv de seki est en train d'être fait e evantielman, zot osi, kan zot pe prepar devlopman Rodrig, zot ena nou e nou ena zot, e se ansam ki nou pou batir sa repiblik modern, kot fer bon viv e ki nou anvi leg a bann zenerasion fitir. Pou ena bann lezot vizit de lie pou delegasion Rodriguez, akot ena sink dimoun, parmi ena bann teknisien, delegasion la pou kit Moris sa zedi la. Zordi ti ena Zourne Mondial bann mikro, mwayenn ek ti lantrepriz, kouma nou ti pe dir ou dan tit, pou rekonet Kontribision sa bann lantrepriz la dan lekonomi. Dan Moris, bann PME zwe enn rol inportan dan devlopman pei. Pou mark sa lazourne la kouma bizin, SME Mauritius Limited inn organiz enn seremoni dan Côte d'Or National Sports Complex pou reyinir bann antreprener ek otorite pou diskit lavenir ek bann oportinite. Ou pou kapav gagn plis detay dan nou zournal an franse. Sak lane, premie samdi mwa Zwiye konsakre a selebrasion Lazourne Internasional bann Kooperativ. Minister Devlopman Indistriel, bann PME e Kooperativ inn etablir enn kalandriye pou sa bann levennman la. Le 2 Zwiye prosin, a 10h30, dan National Cooperative College Terre Rouge, Minis Soomilduth Bholah inn koz linportans promouvwar mouvman bann kooperativ dan Moris pandan enn rankont avek lapres zordi dan Port-Louis. Pou ena plizier aktivite o program, kouma enn depo zerb le 30 Zin dan Zardin Konpagni Port-Louis avek de zour formasion pou bann madam ki travay dan kooperativ lor bann pla loko ek rodrige. Le 2 Zwiye prosin, bann kooperativ dan lemond antie pou selebre 100em Zourne Internasional de Kooperativ. A Moris, mouvman de kooperativ fet so 100 an sa lane la. So objektif se pou amelior sitiasion finansier de kominote lokal ek promouvwar solidarite, legalite ek lalit kont ladegradasion de lanvironnman. Sa lane la, tem reteni pou sa zourne la, les coopératives construisent un monde meilleur. Lanons finn fer zordi matin dan enn konferans de pres anime par minis Soomilduth Bholah o siez de so minister a Port-Louis. Plizier aktivite finn prevwar pou met an valer sa zourne inportan la. Partir merkredi, nou pou ena lansman de enn program de formasion par bann kooperater rodrige an se ki konsern la preparasion de pla rodrige. Samdi 2 Zwiye, nou pou ena bann item kiltirel, nou pou ena enn expozision de bann prodwi konfeksione par le kooperativ a 10h30 o National Cooperative College ki se trouv a Bois Marchand. Donk, ena enn langouman e donk nou pou kree sa lanbians de International Cooperative Day. Laselebrasion pou termine par enn lafwar kooperativ a Quatre Bornes le 4 Zwiye prosin. 200 expozan pou gagn loportinite vann zot prodwi, enn fasilite fourni par gouvernman pou asir lanplwa prodiktif ek ankouraz lintegrasion sosial. Laswit apre sa reklam la. Bann dernie nouvel lor Rwanda. Premie Minis inn zwenn zordi tanto prezidan rwande dan Kigali, enn rankont 45 minit kot Pravind Kumar Jugnauth ek Paul Kagame inn koz plizier size. Lor dosie Chagos, sef gouvernman inn remersie Rwanda pou so soutien de long dat. Bann relasion bilateral e komersial finn osi form parti bann diskision. Moris inn invit Rwanda pou pran lavantaz bann bours letid ki Liniversite Moris ofer a bann pei afrikin. Prezidan rwande inn osi exprim so satisfaksion konsernan bann investisman morisien dan so pei, kouma seki nou finn trouve par Omnicane. E prezidan, ki nou ti pe dir ou osi dan tit, dan Rwanda sa lindi la, Premie Minis inn depoz enn zerb dan Kigali Genocide Memorial, enn landrwa ki gard vivan memwar plis ki 1 milion viktim zenosid kont bann Tutsi dan bann fos komin. Ena 250 000 viktim. Pou Pravind Kumar Jugnauth, sa kalite trazedi la zame bizin repete. Li'nn aplodi langazman gouvernman rwande pou ramenn linite dan popilasion. Nou rapel ou ki sef gouvernman ti dan Rwanda pou some Commonwealth. Ek ou pou gagn plis detay dan nou zournal an franse. Deor deziem zour G7 dan Lalmagn, par videokonferans, prezidan ikrenien inn dimann led bann dirizan set pwisans pou sistem defans anti-aerien, plis sanksion kont Larisi ek bann garanti sekirite, sirtou konsernan lexportasion bann sereal Likrenn. Antretan, prezidan amerikin Joe Biden ek Premie Minis britanik Boris Johnson inn fini anons enn anbargo lor bann inportasion lor depi Larisi. Prezidant Komision Eropeenn Ursula von der Leyen inn dir li favorab pou partisipasion zot tou dan some G20 an novam an Indonezi, malgre probabilite prezans prezidan ris Vladimir Poutine, li pou enn bon loportinite pou koz fas a fas. Dimans finn ena langazman pou lev 600 miliar dolar fon prive ek piblik lor 5 an pou finans bann infrastriktir dan bann pei an devlopman e konstrir enn alternativ dirab a program sinwa Belt and Road, Sintir ek Larout. Bann nouvel letan avan ki nou kit ou, sitiasion zeneral, bann niaz asosie a enn sistem frontal ki pe vinn depi sidwes pou inflians letan lokal pandan lanwit ek li pou swivi par enn antisiklonn ki pou ranfors li gradielman e pou ena bann divan lor nou rezion. Enn avi for oul pou Moris pou valab apartir mardi 10 me a 4 er ziska vandredi 1 zwiye a 10 er. Previzion pou prosin 24 er, letan pou mi kouver koumansman lasware, lesiel pou vinn gradielman niaze par laswit avek bann lapli pasaze, prinsipalman lor mwatie sid lil ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 13 e 15 degre lor plato santral ek ant 17 ek 20 degre lor lakot. Letan pou mi kouver an zeneral dime avek bann lapli feb lor plato santral ek bann versan ovan. Tanperatir maksimal pou anviron 2 degre inferyer a mwayenn ek pou varye ant 20 ek 22 degre Celsius lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Enn divan depi sides 20 kilomet er pou ranforsi gradielman pandan lanwit avek bann rafal ki kapav atenn 50 kilomet er. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sidwes lor 2 met 50, bann oul pou grosi davantaz dime, bann sorti an ot mer dekonseye. Mare ot 11 er 48 aswar ek dime 1 er 28, leve de soley 6 er 45, kouser de soley 17 er 40. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Bonn sware.